tamni bagwi bakjakha ar bo bisingo bakjakha? Tini ni manwi bakmani hwnkhe MDC Development Fund ni rang bai chwng 17 ta village committee, 17 ta village committee Uttor Bujongnagar, Bujongnagar, Gamsa Kwpra, Somburam, ampre Sipai, yang Borkathal VC, Rubir Tisa VC, Wakhinagar VC, Purbo Nabadwip VC, RC Nagar VC, South RC Nagar VC, ampre Lokhipur VC, ampre Rajghat VC, Obicharan VC, Birmohan VC, ampre Somburam saka. Ampre saka. Emtike no 17 ta kai VC o chwng tini kami kami o aito aito jekunu program khe chwng nugo. Manwi rok shortage tong, yang yang ni bara nahalaio, hwnkhe kuluk lai yang. Hwnkhe tini ang uansukha amo ani MDC fund RC Nagar chairman, kisa oro phai khe di. Baglai yang nai. RC Nagar para para hisab khaili chwng prai 300 ta para kahai. 300 ta para hisab khaili chwng oro list lamwi 300 ta para no chwng joto para ni kaisa kaisa je committee ni kaisa kaisa ait je tongnai ni para tanglai. Boni pachjon pachjon member hini o manwi no chwng baglaikha, manwi ni hwnkhe dek tongo, gamla tongo, karai tongo, tei balti kaisa tongo. Hwnkhe hai kheno bongno joto kamio no cover khai bagwi rohorkha. Koyekta kami list rwthani kom wngkha, tini nukjakha. Bongno bo chwng hisab o tongo, bongno bo chwng o phaini mas rokni simi chwng bagwi kheno o New Year ni. Obo tabuk tringni swkang chwng bagwi rwbaikha. Tabuk kwbangma parani borok rok phai tongo. Hwnkhe hai kheno chwng prai 300 ta para cover khaino baglaikha. Hwnkhe next o tei kisa fund je baki tongma bai khe chwng 15,000 kai ringnai joto nukhungo baknani hwnwi aim naharlai tongo. Hwnkhe o panda o tini manjak phaikha chini ZDA West, chini sub zonal chairman Dakdu Twisa, Obicharan tei Sumilini joto sub zonal chairman tei chini active je social worker rok tongnai amchaini borok jotono phai manjak phaikha. Thani bisi ya, nwng kisa thani bosoro. Thani bosoro je ba thani bosoro kai, thani bosoro 40 ta kahai kirton set, kirtono je set nangmani, harmonium, tom tom tei kaisa mitim, tei tom tom chikon sab mani tong. Tai omorok bakha, tei 40 ta band party, je amchaini band party tongmani 17 ta bisini band party je tamnai Kalbari rogo. Bongno bo chwng bakha instrument kwbangma, kham rok, bongni harmonium, tom tom jin tongo. Hwnkhe tei omo pore football 500 ta kai bakha, tei guitar 50 ta kai bakha, thani bisini khe omo. Hwnkhe taklai ni khe iko, omo dek karai, omo. Sir, lukurokni swngmung kaisa tongo, kwbangma jagao no nini to yak pholokjak tongo chubasuni bisingtwi. Tei MDC fund ni twi khe bo obo hai kheno kwbangma jotoni sai mokolo klaijak kwbang manwi kuk bagwi tongmani. O bwskango thinango obo hai khe rwng swrwngnai rok kunu mungsa chwngwi tongkhai bongni thani yak pholoknai de, omo kaisa swngmung kasajak tongo. Ang aim najak tongo, chini o amchaio reading room eba library rok ta bongno student rokno je kwrwi nukhung rokno bahai khe bongno sahajyo khaiman. Ang omo chini rules o to tong, chini guidelines o tong, omo rok nai tonglaio. Bahai khe chubai man, je kunu kotor kotor porina muchung khe, doctor porina muchung khe, engineer pori kwrwi nukhung bahai khe help khaiman. Amo, omo chaitugwi tongo, ebong bwskang salo bo khainai. Tai omoni sate sate ang sana muchungo tini media ni bising. Omono karibo, o amchaio ba sara Tripura no ang nije sak baithang. Je kunu o amchaio to omo joto para no swngwi di. Kunu para o thwilai thanglai wngkhai, ba rugi wngkhai, hamya chaya wngkhai, ba je kunu bithi bwrwi paina rang kwrwi khe ang nije thangwi oro chubai. Hoito bo joto media o kari ang, kintu ang khai tong. Norok ang media no sao, norok kami amchai phano thangwi swngwi di. Norok kunu haya da tongkha ta aswk. Hingke ang chubai tongo ta, ang je sak baithang mansak, karon khe omo bubagrani yago swrwngo, je chuksak borokno sob somoi help khaima thanai, karon khe chini Tiprasa chwngno biswas khai, chwngno o jaga o romani, bong bagwi chwng samung khaima thanai. Hambai. Tini taklaini je fund bai omono puila, chwng ani je prochesta bai ba chini TTAADC government ni je chaitomung bai chwng je MDC Development Fund hwnwi je khalaimani, je sorkari bhabe je omono chwng chaitok laimani, omono bubagrano onek hambai yapharo tei chini CEM no, karon ki chwng joto millaini MDC fund hwnwi chwng kari laikha, MLA fund kahai kheno. Omoni bisingtwi thanai bosor rogo bo chwng je o 17 ta village no ani o amchaio ani 14 Bujongnagar o chwng je thanai bosor o hwnkhe 40 ta kirton set bakha, tai 40 ta band party rokno chwng manwi bakha, tai football 500 ta kai bakha, tai omo pore joto girja o 50 ta khai girja o chwng manwi baklaikha. Hingkhe taklai bo omoni ongbo hisabe chwng joto je 17 ta je village committee ni joto kami o, joto para ni aito kaisa kaisa village o 17 ta, 21 ta kai bo highest tongo. Kintu baksa jaga bul bujabuji ni maidhyome pasta soita kakha, borokhe ward hisabe omoni okor hoka proposal. Kintu omono chwng yago romwi nahanai, omo tabuk koyek dino ba next kaisa borok jodi proposal rohorkhe, omo to je proposal ni mutabik chwng o, hingkhe tabuk sujore je proposal sokphaimani khe chwng tini ni bagwi khilainai. Hingkhe next to je maya tongnai rokno khe ang tini o kok samani bisingtwi sanai. Norokno o ek mas ni bisingo no tei bad baki bisi to village kwrwi tei koyekta je maya tongnai rokno bo khata bai di, koyekta hoito ba 10-15 ta kahai para maya tongnai, chwng 300 ta para bagna nai tongo. Hingkhe koyekta para maya tongnai rokno bo norok mannai, maya tonglak. Hingkhe omo list sokpailiya ni bagwi chwng final list khaimaliya. Je miya sarik jora final list sokpaimani omo ta final wngna thang tongo. Norok khata bai di. Hingkhe tabuk tini tongwi baklainai joto discipline babe joto para ni aito norokno use khailai di. Pa je para para mankha, para joto para to khobjak kha oro. Borok bo jekunu onusthan hwnkhe o manwi no use khailai, norok jekunu panda program 13 din wngkha, Kalbari wngkha, ba jekunu Christmas rok wngkha, omono use khailai di norok. Panda o nokni para ni hamkrai ni bagwi ba nok para ni chalai nwnglai jokhon jekunu program onusthan tongnai aphuru norok use khailai di omo manwi rok, utensils tongo. Oro khe balti tongo, gamla tongo, karai tongo, tai tamo hwnwi dek tongo. Chaita item tongo total. Kaisa kaisa para no ba kaisa kaisa item no chaita item khai bakjaknai. Hingkhe tabuk omo to tini chwng bagwi khinai. Next to hwnkhe teisa rang bara tongkho. Omo bai khe o chini 14 Bujongnagar ni amchaio 15,000 ta chwng rignai baknai. Omo khe joto je kwrwi nukhung hwnthu, je chakri khainai nukhung hwnthu, je public jotono chwng nok tabuk chwng hisab khainai tongo. 15,000 ta kahai baknai rignai. Ompore okra rokno bura je okra chakra kamini bono duti rok phano wngkha jekunu je kanmung chini omorok chwng baknai. Hingkhe omoni pore taisa sorkar bagwi to chwng girja rogo ba mondir rogo bakmaya phano chwng ang aim naharwi tongo je musical instrument rok taisa piano phano wngkha, drum set rok phano wngkha, electric guitar phano wngkha, omorok bo chwng bwskang salo baknai. Omono aswk to kok saglak. Tini chwng o kok salaima lelaiya karwi manwi baklaima phaising thanglainai chwng. Karon ki tai message hwnkhe chwng haikheno thansa ma tonglainai. Bubagrani bisingtwino chini phainai salo bo sorkari babeno chini manthai sokthai mannai ebong bubagra bo chini bagwi chini Tiprasa dophano prochesta chalogwi tongo. Chikon chikon je kamini nangmani manwi, omo chini bisingtwino MDC rok bisingtwi, EM rok bisingtwi, MLA rok bisingtwi, bubagra rok bisingtwi chwng baglai tongo. Omono chwng nung sitani kok, belai hambai norokno, joto o kamini je 17 ta village ni joto kamini je lukurok phainai rokno, kamini je